Günaydın güzel insanlar, herkese merhabalar. Kızlar uyurken evi toparladım, temizledim. O arada Mars'la Şans'la görmüş olduğunuz gibi güneşlendiler. Kahvaltıda ne yapsak değişik bir şeyler yapmak istedim. Elimde de lavaşlar vardı. Şöyle. Hemen sizlere göstereceğim. Sucuklarımı doğradım şöyle ince ince. Kaşar rendeledim. Burada tereyağım var. Burada da domatesimiz var. Hatta tavamı ısıttım. Tereyağım burada eriyor. Kızlara şöyle lavaştan sucuklu kaşarlı domatesli tavanın içerisinde kahvaltılık yapmak istiyorum. Onlara da değişiklik olsun. Farklılık olsun. Tereyağımı şöyle erittim. Lavaşımın bir tanesini şöyle koyacağım. Altını da kısacağım. Maşallah bu arada ejderhamin öksürüğü hala geçmiyor. Geçmiyor nedense. Ateşi yok. Sadece öksürüğü var. Artık alerjik mi oldu? Doktora da götürmedik. Ha geçer ha geçer diye. Çünkü evde ıhlamur, ada çayı, bir sürü bitki çayları da veriyorum. Ama yine de bir faydası olmadı. Sadece öksürüyor böyle. Tamam kızım. Hı? Evet. Evet. Herhalde ama böyle hani bu tüm hastalıkların çözümü doğada varmış. Yapıyoruz işte annem. Ada çayı, ıhlamur, kuşburnu, kekik, bal, zencefil. Sen yemeyecek misin? Yiyeceğim. Bu büyük zaten. Ben bir parça alsam yeter. Yarıya bölelim istersen. Yok 2 tane yapacağım bundan. Bir tane değil. Ha. 2 tane yeter. Şöyle azıcık da tuz ekleyelim mi? Domateslerin üstüne. Olur. Tuz domates güzel oluyor. Hı. Şöyle. Bir tane daha lavaş. Şöyle üstüne tereyağı. Makinedekiler kirli kızım. Ne oldu? Ne aradın sen? Bardak. Ne yapacaksın? Bir şey koyacağım. He? İçecek. İçecek ne? Ay. Bim'de şöyle bir kuşburnu var. Meyve çayları. Sıcak. Portakallısı var. Elmalısı var. Kivilisi var. Kızlar en çok bunu seviyorlar. Bundan da alırız hep. Kuşburnu aromalıyız. Evet. İçinizi ısıtıyor. Karanlık oldu gibi geldi şöyle mi? Dur bakayım. İstersen yakından da göstereyim. Ben en çok bunu seviyorum. Evet. En güzeli kuşburnu aromalı. Kuşburnu ben de çok seviyorum. Helal. Geçecek anneciğim. Mesela hani limonlu her zaman içilmez. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela şimdi böyle bir yemeğin yanında limonlu içilir mi? Limonata gibi. İçilmez değil mi? Aynen. Elmalı hadi içilir. Elmalı. Ama elmalı da her şeyin yanında gitmez. Bence. Yani kuşburnuna da alıştınız siz. Küçüklüğünden beri ben kızlara kuşburnu çayı alırım hep. İçerler. Bu soğuk da içiliyormuş. Yazından yaparım. Ece sana bir de atom verelim. Kahvaltıdan sonra. Atom içi oldu mu? Atom biraz acı. Sen acıyı seviyorsun ama iyi gelir. Yani doktora neden götürmediniz diyen arkadaşlar olabilir. Evde zaten doktorun yazdığı konuda şuruplar var. Soğuk algınlığı şurubu var. Ondan sonra Bir de sadece öksürüğüm var. evet. Alerjik öksürük şurubu var. Ondan da veriyorum. Ama Ece'nin öksürüğü biraz uzun sürdü diyeceğim de. Gerçi uzun da sürmedi ya.
Bizimki de öyleydi yani bayağı bizimki de çok uzun sürdü. Zaten biz de doktora gittiğimizde yazdığı şeyler aynıydı. Soğuk algınlığı şurubu, öksürük şurubu, ateşiniz çıkarsa ağrı kesici, ateş düşürücü. Onlar da evde olunca o yüzden Ejin'e doktora götürmedim. Evde bitki çaylarıyla kendimiz artık onlarla böyle iyileştirmeye çalışıyoruz. Öksürüğünü kesmeye çalışıyoruz. Eğer sizlerin de değişik bildiği öksürük için evde çocuklarınıza ya da kendinize uyguladığınız karışımlar varsa eğer yazarsanız sevinirim. Çünkü benim bildiklerimi ben çoğunu yaptım. Hafifletti ama kesmedi. Şu anda. Kediler güneşlenir mi? Güneşlenir. Mars sever. Aç kızım o kalın perdelerde. Buradan direkt televizyona güneş vurduğu için astarları kapatmıştım. Aç kızım. Bak. Şans. Şans da oralarda oturmayı Tatlı kızım sen seviyor. perdelerimizi yırtacaksın. İn bakalım oradan hadi. O tarafı da aç. Güzelce her yere. Heh, ay yavaş. Bu sürekli şuralarda dolaşıyor. Ya, seviyor orayı. Güneşte. Bunları açıyoruz, buralarda yatıyor. Anneciğim orayı da iyice aç. Kuşlara bakıyor. Evet. Bak. Bak oyun yaptı. Şuradan çıkıyor buraya, buralardan. Gel kızım şeyle keselim. Beraber yiyelim. Ablan daha uyanmadı. O birazcık daha geç uyanıyor. Kütüphaneye gidiyor o günlerde. O bugün de gidecek. Evet. Geceleri derin su test çözmeyi daha çok seviyor. Öyle olunca biraz daha geç yatıyor. Ben de bugün de gideceğim. Sen de mi geç yattın? Ejin kedi savarımızı al gel. Şans geldi bak. Dur ya da sen tut onu ben şuradan getireyim. Şans. Şans bak kedi savarımız burada kızım. Diyeceğim de. Şans. Buranın keyif alabilirsiniz derseniz. Biz masaların üstünü silmek için bunu kullanıyoruz. Ve bunun ağır bir... Ay Mars. Ay Mars. Ne yapıyor? Yemek Ayağıma diye sallıyor. Ve biz yani bunu kullanıyoruz ve bunda ağır bir kokusu olduğu için kediler bundan kaçıyor. Biz de bunu fırsat bilip evet, kedi savar olarak. Kediler kahvaltıya geldiğinde bunu buraya koyuyoruz. Aynen. Ya normalde su da şey yapıyoruz ya. Söz kaçsınlar diye. Evet. Bir de Marslardan ayağımıza saldırıyor. Şimdi biz burada güzel bir yemek kokusu Sucuk var. kokusunu aldılar ya. Sucuk kokusunu aldılar. Yemedik diye Mars bizi kaçırıyor. Aynen öyle. Bak bakalım nasıl olmuş. Ejin domates koyma dedi ama ben sucuğa yakışır kızım dedim. Nasıl? Bu bana hatırlattı. Ne? Biz babamla yazın bir tane tarif yapıyorduk kahvaltıda. Böyle böyle lavaşla. Evet. Pizza kahvaltısı. Kahvaltı pizza. Evet. Ama şu şekilde. Şimdi biz yapıyoruz. İlk başta sucuklarımızı bütün şekilde kızartıyoruz. Sonra bu lavaşı domatesle yapıyoruz. Altına diziyoruz. Zeytinle lavaşı yapıyoruz, tamam mı? Domatesi üstüne yapıyoruz. Sonra üstüne tekrar bir tane daha lavaşla kapatıp yumurta kırıp omlet gibi üstüne de sucuk koyuyoruz böyle. Hı. Bu şekilde kesip pizza gibi oluyor. Evet. Hoş geldin. Orada oturabilirsin. Annen gibi yapsana sen de. Hı? Güneşin oraya yattı bak Halil. Orası güneş aldı mı? Hemen oraya yatıyor. Hemen bak. Bak. Şimdi orada bir uyudum var ya uyur bayağı bir. Güneş sıcak. Çok seviyor. Sobayı açtığımızda da Evet. bir mayışıyor. Bak.
Ecin kulaklığı takmış da müzik dinliyor herhalde. Temizlik yaptım. Evet, biraz önce kahvaltı yaptık. Hemen süpürgeyi aldı. Buraları süpürdü. Ablası da uyandı orada. Beğendin mi? Lavaşı. Ha, lavaşı. Ben de düşünüyorum neyi beğenmiş miyim, beğenmemiş miyim ve arkaya baktım, arkama bakıyorum. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Afiyet olsun. Ablama ben de eşlik ettim. İşte tekrar mı yedin sen? Evet. Bir dilim yedim ya. Ben dedim gel ye diye. Ha, yesin. Güzel olmuş. O aradan vakit geçti ya, tekrar acıkmıştır. O balkonu nasıl bakıyor? Güneşleniyorlar kızım. Hava güzel olunca onlar bütün gün güneşleniyor. Sen nereye gidiyorsun? Kütüphaneye. Test kitabını da aldım. Çantanda. Bu çanta küçük görünüyor ama içine her şeyimi sığdırıyorum. Her şeyimi. Ne var içinde? İçim Çok merak et. Çıkart sana. Bir bakayım. Ben sadece kitap görüyorum sanki. Bak. Defter mi bu? Not defterim, tamam mı? Konu anlatımı izlediğim zaman buna not alıyorum. Evet. Bugün matematik çalışacağım. Programı aldım yanıma. Evet. Bunların üçü de İngilizce denemesi. Şuraya bak, notlarım falan var. Ha, oraya almışsın. Kalemlik. Deodorant. Deodorantın kapağı. Ayrımı. Plus. Plus. Cüzdan. Kütüphanede konu anlatımı dinlediğim zaman bir şey diyeceğim. kulaklığım. Anahtarım. Sakız. Tel toka. Tel toka. Bugünlerde tel tokayı çok takmaz onu. Bu kadar mı? Evet. Tamam, daha ne olacak zaten senin? Hemen her şey Güzel. sığıyor yani. Ha, aynen. İyi anneciğim, Allah zihin açıklığı versin Telefon çocuğum. cebimde. Ayşe diye bir arkadaşı var. Onunla beraber böyle hemen hemen her gün kütüphaneye gidiyorsun. Okul çıkışı da gidiyor, okul olduğu zaman. Evet, okul olduğu zaman okul arkadaşlarım da geliyor. Onlar da geliyor. Beraber Ayşe'yle gidiyoruz. biz daha yakın olduğumuz için tatilde de birlikte gidiyoruz. Evet. Allah tüm öğrencilerimize zihin açıklığı versin. Kızcağıza çantayı dağıtırdık. Acelem de var dedi. Topladı bak şimdi tekrar. Gidiyor musun? Haberleşiriz yine. Haberleşiriz anneciğim. Geliyor diye. Geliyor anne, bana çok bildirim geliyor. Bir de kulaklık var. Nasıl geliyor diye. O kadar duydun. Hadi görüşürüz bakalım. Kaldık yine baş başa. Kaldık. Akşama tavuk yapalım mı? Seversin. Tarhana çorbası. Olur. Öksürüğü biraz dindi. Tavuğu nasıl Azıcık iyi şimdi. yapacaksın? Kızartacaksın mı? Baget var. Nasıl yapalım? Terbiyeli haşlama yapalım mı? Canımı çekti ondan. Evet. Havucumuz yok ama ya. Havuç şuradan alır da geliriz gerçi. A101'de vardır. Fırına da verebiliriz aslında soslayıp. Patatesli şöyle soğanlı, Güzel olur. sarımsaklı. Yanında bir de pirinç pilavı. Biraz da pirinç Tarhana pilavı. çorbası. Tarhana çorbası. Menümüz hazır mı akşama? Gel, hoş geldin. Buraya oturduğumuz Gel. zaman bir şey yiyeceğimizi düşünüyor. Yok, buraya ya, oturmayı da seviyorlar buradaki koltuklara. Bak. O şimdi böyle sanki yanaşıp kendini sevdiresi var gibi. Az. Ondan önce demişim ya. Sen yatak odasındayken orada senin oturduğun yerde yatıyordu. Mars'ta kafamın dibinde yatıyordu. Şurada uzanıp televizyon izliyordum. Kafamın dibinde yatıyordu. Yatar. Minnoşlar. Her yerini temizle. Temizlenmeyi de seviyorlar. Seviyor. Onların tırnaklarını keselim. Keselim Biraz anneciğim. Senin çizdiler. çizdiler mi? Uzadı. Evet uzadı. Mars'ta biraz zor da şansınkine neredeyiz. Hem şansın tırnaklarının içi birazcık da şey olmuş. Kum girmiş. Kumda oynuyorlar ya bazen. Evet. Tamamen temiz kum olduğu zaman. Tabii. Biz bunların kum kovalarını haftada 2 sefer falan yıkıyoruz komple. Yeni kumu da döküyoruz. Yeni kum olduğu zaman oynaşmasını çok seviyorlar. Evet. Biraz masraflısınız, eziyetlisiniz ama seviyoruz. Çok seviyoruz. Ha? Mars dışarı mı çıkacak? Biraz böyle tüyünüz, kılınız uğraştırsa da bizi azıcık seviyoruz yani. Çok seviyoruz onları. Şimdi aklıma geldi. Ne geldi anneciğim? Bir de mamalarını. Değiştir kızım. Onları da bir yenile. Ben de şimdi tavuktan ne yapalım diye birazcık daha bir düşüneyim bakayım. Aynen. Karar verelim. Verelim. Ecin atılmıyor. Odasındaydı o. Şarkı söylüyor, bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun Ecin? Ha? Al. Topluyordum.
Odayı topluyor. Şarkı söyleyerek Normalde oda kulaklığını toplamam takmış. bitti de halıyı düzeltip süpürecektim üstüne. Süpür bakalım hadi. Eline sağlık. Sevmiyorum biliyorum ama Eline sağlık. sevmiyorum biliyorum da yapacak bir şey yok. Bazen Şöyle sevmesek bir de de baştan içmemiz yapacağız lazım. ama ne zaman? Sen yıl sonunda demedin mi onu? Yıl sonunda vereceğim, evet. Ha, tamam o zaman Daha çok var. daha vakti var. Bir tane daha tatil var mesela, bir haftalık. Şunu Ados'a vereceğim. Niye? Poster o. Ben artık şey yapmıyorum çok. Ados çok seviyor onları. Ha, bir ara senin sevdiğin grup mu? Aha, artık ben çok dinlemiyorum. O zamanlar almıştım. Ados'a vereceğim şimdi. Ha, azıcık açalım hava güneşliyken. Aynayı da, Havalansın biraz. Ha? aynayı da sileyim. Çok olmuş. Sil bakalım. Ablası kütüphaneye gitti. O gidince ben de Ha. Ejin de evde etrafı kendi odalarına işte bir o temizliyor, bir o temizliyor. Bazen derin su gelir. Akşam temizler. ablamla değişerek temizliyoruz. Evet, değişerek Şöyle temizliyorlar. oluyor, ben mesela evde değilken, parktayken ya da dışarıdayken ablam temizliyor. Aynen. O evde değilken ben temizliyorum. Evet. Sırayla Ama mesela yapıyorlar. İkimiz bir olunca temizleyemiyoruz kesinlikle. Öyle bir sorun var. Ama nedense mesela ben onun eşyalarını hiç karıştırmadan düzenleyebilirim. O da benim eşyalarım aynı şekilde. Öyle olması güzel bir şey işte. İkimizin bir şey olmasına gerekmiyor. Ama onu temizliyorsun da o leke yapar. Cam sille silseydi. Yok. Gene leke yapar. Cam sil vardı anneciğim. Cam sille yapsaydın ya. Ben de bu arada pirinci ıslatmıştım. Onu yıkadım koydum. Süzgeci. Tavukları yapacaktım. Sandıktan aldığımız patatesleri arka balkona koydum ben. Şu kasenin içerisine biraz patates getireceğim. Tavukların büyüklüğünde. Patatesli, soğanlı, sarımsaklı fırına vereceğim. Bayağıdır yemiyoruz biz tavuğu o şekilde. Haşlamasını yaptım ben. Zaten terbiyeli yaptığım zaman tavuk çorbasını terbiyeli yapıyorum. Öyle olunca dedim bu sefer böyle baharatlayıp patatesli tatlandırıp en iyisi fırına vereyim dedim. Evden çıkmadık. Daha. Hala evin içerisindeyiz. Ben yemek yapıyordum. Mars koltukta uyuyordum. Şansa birden gitti öyle üst tarafından atladı üstüne. Nasıl rahatsız etti onu uyurken. Bak ya. Çok fena bu şans. Bak. Bak. Şans. Kızım sen niye rahat durmuyorsun? Ha? Ne güzel uyuyordu annen orada. Sen niye rahat durmuyorsun? Bak. Yediler birbirlerini. Atlayacak oradan bak. Oynuyorlar mı? Kavga mı ediyorlar? Şans şu anda oyun oynamak istiyor da Mars'a rahatsız olduğu için kavga ediyor gibi geldi bana. Bak ya. Bak. Ay canını mı acıttın? Ay çok sinirlendim. Mars tamam. Tamam. Tamam kızım. Çok kızdın sen ya. Aa tamam. Ben yakınlaştırmayacağım sana onu. Mars böyle çok sinirlendi mi öyle bağırıyor. Şans. Şans yapma. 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 Bu arada ben de tarhana çorbasını yapıyordum şöyle. Güzel mi koktu? İçine atom attım Ejin. İyi gelir diye. Bir de birazcık... Hı. Sen acıyı seviyorsun. Tatlı bir acı oldu. Çayı. Atom çayı değil. Atom biberi. Ha. Biberi. Ejin de duştan yeni çıktı. Bu arada tuzunu biraz fazla kaçırmışım. Tuzunu alsın diye içine bir tane patates attım. Ayır anneciğim şunları. Şans yoksa... Patatesli tarhana çorbası nasıl olacak bilmiyorum. İlk defa deneyeceğiz. Tuzu gitsin diye. Ejin patatesi sever gerçi. Annem sana vurur zaten. Vurmaz mı? Şans çok yaramazlık yapıyor. Bak Mars'a hiç rahat vermiyor kızım. Dur çok sinirli şu anda Ejin.
Parçalar. Yok ya senin de çok tatlı oluyor. Çok tatlı da yapma kızım. Çok şeker oluyor. Sen saçı kurutmamışsın. Öksürüyorsun bak hadi. Öksürme abi. Bir de bu bağcık. Bugün iyi. Atomu içtik. Bak dur asılma da şurada ben onu getirivereyim sana. Akşam- Uca doğru. Yatmadan önce tekrar içeyim atom. İç tekrar iç. Bir daha iç. Yani kaç gündür böyle ada çayı atomdu. Hep de sayıyorum gerçi Gece ama. öksürüyorum. Böyle hani takıldım böyle ard arda öksürüyorum. Sonra ablam kalktı dedi ki bilerek mi yapıyorsun dedi. Ay, o da Ben de uyuyamıyor dedim tabii. ki, hayır ya dedim takıldım yaptım böyle. Yani zaten kelimemin hepsini de diyemedim öksürmekten. Ama iyisin. İyi. Bugün biraz daha iyi. Öğlenden sonra bayağı bir şey oldu. Öksürüğü azaldı yani. Dur getirsen onu bana. Ben onu hemen şöyle elimde 2 dakika yapıvereyim. İnşallah babam erkencikten gelir. Gelir. Yemekleri yememek. Sıcak zaten çok sıcak. Pilavın altında yeni kapattım. Çorbayı da şimdi kapattım. Zaten tavukta soğumasın diye fırında hala. Bak hiç rahat veriyor mu? Hala rahat vermiyor. Ay yıktılar ortalığı. Bazen de Mars sürüyor. Yok ama şimdi şans rahatsız etti onu. Şans evet birkaç gündür hep rahatsız ediyor. Mars bir de şey yapıyor. Böyle yapıyor şansla. Yok biraz önce çok sinirlendi. Isırdı. Ay Mars şansla yapıyor. Böyle vuruyor. Şu an bakışıyorlar. Bir şans gözünü ayırıyor ama. Evet. Saçını kurut şimdi. Tamam mı? Tamam. Öyle olmaz. Öksürüğün geçti diye kurutmamazlık olmaz. Sağlar. Her ne kadar başka şehirlere göre sıcak olsa da gene de saçım kurudu. Gel. Ayağına baksana şu. Ayağına bak çok yapar. Orada yatarken şans şimdi onu tekrardan. Gel. Şimdi ne yapacağız senle Ecin? Buhar. Bir kisli buhar. Hayır tencerenin içine kafanı sokmayacaksın. Şunu ört. Kafanı ört. Tencerenin içine dikkat et kendini yakma ama. Kafanı ört kafanı. İçine gir yani. Hayır. Bunun içine gir. Dur. Kapağı yavaşça aç. İçine çek içine. Burnundan çek içine. Çek. Zehirlenecek. Zehirlenmezsin. Bu iyi gelir birazcık. Ağzıma girdi. Böyle oradan böyle şey yap. Yap hadi. Nasıl yapayım? Çok şey bir kez o kadar ağır ki ben senin gibi Küçükken şey yaparlardı değilim. bize. Böyle. Senin gibi o kadar şey değilim ya. Bak burnundan Senin çekip burnun az. koku almıyor benim alıyor. Anneciğim biz de yapıyorduk bak. O böyle burnunun buralarında Şurada açacak. Yandı mı? Deniz suyu kaçmış gibi. Hadi yavaşça. Yandı biraz da. Azıcık daha. Biraz da. Aç kapağını yavaşça. Buhar makinesi vardı bir tane. Bizim Yavaşça. Yavaş aç. Burnundan çek şöyle. Ne oldu? ağzıma girdikçe kötü oluyorum. Burnundan çek. Burnumdan çekiyorum. Tamam. Ama İşte ağzımı içine da kapatamıyorum. Ay deniz suyu kaçmış gibi harbiden. hadi bir daha. Bu içindeki buhar bitesine kadar mı yapacağız? Yani azıcık daha da kaynatıp yapabiliriz. Buharı kalmadı ki zaten artık. Kokusu bunaltıyor. Buralarım hep şey oldu. Yandı mı? Yanmadı da. Su çekmiş gibi.
Vikis'in kokusu ve şey çok ağır. Sen Vikis isteyince ben gene sırtıma Vikis süreceksin sandım. Süreceğiz. Ayağının altına da süreceğiz. İyi. Gel. Kaçacağı aklına gelmedi. Hiç boğazıma denk gelmiyor. Doktor bize boğaz fısfısına yazdı. Ama yani ateşimiz yok da benim öksürüğüm bayağı bir geçti. Eşiminki hala duruyor. Ejin'inki geçmedi. Ejin'e bir sürü şey yaptık görmüş olduğunuz gibi ama yarın onu doktora götüreceğim artık sağlık ocağına. Çünkü bayağı kötü öksürüyor. Ne yaptıysam evdeki şuruplardan da verdim. Bitki çayları da hazırladık. Bikis de yaptık. Yok. Olmuyor. Bazen geçmiyor. Doktora biz gittik. Bize antibiyotik yazmadı ama Ejin'e yazar mı yazmaz mı onu bilmiyorum. Artık yarın doktor bakınca anlayacağız. Ateşi yok. Allah'a şükür. İyi yani. Şöyle eşim aynen. Eşim işten geldi. İş yerinde onlara bir baklava dağıtmışlar. Birisi. Böyle öyle bir anlattı ki yemek yiyoruz sofradayken. Dedi ki Hakan Usta tatlıları. Şöyle fıstıklıymış, böyle güzelmiş. Dedim canım. Aynen canım çekti dedim ben. Yani o da sağ olsun kırmadı beni. O kadar madem ki canın çekti gideyim alayım. Dedi ve aldı geldi. Ama fıstıklı değil cevizli. Cevizli Antep fıstıklı. Benimki de bulduğunda buluyorum gibi oldu. Yakından Nur Pastanesi aynen. vardı. Sadece bundan başka şey cevizli yok. Yok bir dilim yedim ben. Çayın yanına şimdi tekrar koydum. Çıtırlığı çok güzel ama. Şey de iyi. Şerbeti de iyi. Güzel. Güzel. Ama en güzel Antalya'da Hakan Usta baklavaları var. Yani Antalya'ya gelirseniz Hakan Usta baklavalarından mutlaka yiyin. Evet. En güzel baklava orada çıkıyor. Çok daha şubesi var. Her mahallede var neredeyse. Evet bayağı da çoğaldı. Önceden o kadar çok değildi. Yani bayağı geliştirdi. Bayağı bir müşterisi var. Allah da herhalde yürü ya kulum dedi. Kendisi de güzel yapınca tabii ki. Öyle olunca lezzetten de ödün vermeyince bayağı bir çoğaldı Antalya'da. Başka şehirlerde var mı bilmiyorum. Kendisi de biliyorum ben tanıyorum. Gidiyoruz bazen elektrikle ilgili işlemler oluyor. İndirimle bakalım. Her gidişte şey yapar. İkram eder. Güzel. Güzel ama oranın tatlıları da çok güzel. Onlar düzeldi de biz düzelmedik. Ama biz çok soğuk aldık. Yani o yüzden birden bire düzelmemiz bence de imkansız. Gerçi bir de salgın varmış. Arkadaşım bir tanesi de şey yazmış biliyor musunuz demiş de bir sivrisinek salacaklarmış. O sivrisinekle beraber virüs yayılacakmış herhalde böyle koronadan beterdi. Ben öyle bir şey duymadım. Yani inşallah hikayedir. Yoksa Türkiye bir daha bir korona gibi bir felaketi Türkiye değil gerçi dünya genelinde tekrardan bir korona felaketi yaşanmasın ya Rabbim. Yani ülke olarak zor atlattık ve bu ekonomiyi de sarstı. Türkiye'de sarstı genelde. Yani başka ülkelerde bu kadar değil ama Türkiye'de bayağı bir etkilendi bu durumdan. Etkilendi yani bir pahalılık yani işin ucu pahalılar denk gelir. Sürekli de el muhabbeti pahalılık da demek de artık pahalılıkla yaşamaya alışacağız. Alıştık herhalde. Baksana o kadar yer gittik geldik. Yani uygun olan sadece Ankara'da bir yerde yemek yiyebildik. Tabldot usulü veriyordu zaten o da. Porsiyonlar aslında güzeldi. Lezzeti de fena değildi. Büyük ihtimalle o sirkülasyondan kazanıyor. Çünkü çok yoğun bir müşterisi var. Öyle olunca bayağı bir fiyatlar iyi yani Ankara'da. Orada yani orada sadece çoğu arkadaş yazmışlar şuraya da gitseydiniz, buraya da gitseydiniz diyen arkadaşlar var. Gezmeyi seviyoruz. Görmeyi seviyoruz. Değişik yerler görmeyi de çok seviyoruz. İnşallah böyle tekrar gideriz. Ben hala aklımda Çanakkale var. Bir Çanakkale yapamadık ama Çanakkale eminim çok çok soğuktur. Çanakkale'de böyle havalar iyi olduğu zaman
Karadeniz tarafına gidin diyen arkadaşlar var. Karadeniz'de bir kere ben Giresun'a gittim. Giresun'u gördüm. Çok güzeldi. Eminim Karadeniz'in de her yeri o kadar güzeldir. Ömrümüz yettiği sürece soğuk olmayan havalarda Bahar gezeceğiz. En güzel. evet, ilkbahar ya da sonbaharda İlkbahar, gezeceksin. Öyle olunca hem üşümeyiz hem de daha güzel yerleri daha rahat bir şekilde gezeriz diye düşünüyorum. İnşallah gezmek nasip olur. olur. İnşallah. İnşallah. Diyelim ve müsaademizi isteyelim mi? İsterim. Ben bayağı halsizsin, toparlayamadım. Bugün de güzel bir günün sonuna geldik. Kalbinizden ve gönlünüzden geçen bütün güzel dualar kabul olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.